Loomade farm. Loomade farm. Loomade farm. Terve selle aasta töötasid loomad nagu orjad. Aga nad olid õnnelikud oma tööd tehes. Nad ei tõrkunud vastu ühelegi pingutusele või ohvrile, olles teadlikud, et kõik, mis nad teevad, tuleb kasuks neile endile ja nende järeltulijaile. Mitte aga laiskadele inimestest varganägudele. Kevad ja suvi läbi töötasid nad 60 tundi nädalas. Ja augustis teatas Napoleon, et töötatakse ka pühapäeva pärast lõunati. See töö oli rangelt vabatahtlik, aga iga loom, kes sellelt puudus, sai ainult pool toiduportsu. Jah, isegi nõnda leiti tarvilik olevat teatud tööd tegemata jätta. Lõikus oli veidi vähem rikkalik kui möödunud aastal ja kaks põldu, kuhu vara suvel oleks tulnud juurvilja külvata, jäid sööti, sest kündmisega polnud õigel ajal valmis saadud. Võis ette näha, et talv tuleb raske. Ootamatuid raskusi tekkis tuuleveskiga. Farmil oli hea paekivimurd ja ühest kõrvalhoonest oli leitud küllaga liiva ja tsementi, nii et kõik ehitusmaterjalid olid käepärast. Probleemiks, mida loomad alguses lahendada ei suutnud, oli aga see, kuidas kive sobiva suurusega tükkideks lõhkuda. Selleks ei paistnud olevat mitte mingisugust moodust. Peale kirkade ja kangide, mida aga ükski loom ei saanud kasutada, sest ükski loom ei osanud tagajalgadel püsti seista. Alles pärast nädalaid kestnud tühja tööd tuli kellelgi õige mõte pähe. Nimelt kasutada raskusjõudu. Terve kivimurru ulatuses vedeles tohutuid kivimürrakaid, mis olid ilmselgelt liiga suured, et kasutada neid sellistena, nagu nad olid. Loomad sidusid neile köied ümber ja kõik koos, lehmad, hobused, lambad, iga loom, kes võis köiest kinni võtta, koguni sead lõid mõnikord kriitilisel hetkel kaasa. Kõik nad tirisid rahnud ilmatu aeglaselt nõlvalt üles kivimurru tippu, kus need üles serva tõugati, nii et nad all tükkideks raksatasid. Kord juba purunenud kivi transportimine oli võrdlemisi lihtne. Hobused vedasid seda vankritega, lambad sikutasid üksikuid tükke, isegi Muriel ja Benjamin rakendasid end vana kaariku ette ja andsid oma osa. Suve lõpuks oli piisav kogus kive kokku veetud ja sigade järelvalve all tehti ehitusega algust.
aga see oli aeglane ja vaevarikas töö. Tihti lugu nõudis ühe ainsa rahnu kivimurru tippu vedamine terve päeva kurnavat pingutust. Ja mõnikord, kui rahn üle ääre lükati, ei läinudki ta puruks. Ilma tümpsata poleks millegagi toime tuldud. Tema jõud näis olevat võrdne kõigi ülejäänud loomade jõuga kokku. Kui rahn hakkas tagasi libisema ja loomad meeleheitest karjatasid, tundes, kuidas neid künkast alla tõmmatakse, siis oli see alati tümpsa, kes pressis ennast köie vastu ja rahnu seisma pani. Imetlus täitis iga ühte, kes nägi teda tollilt nõlvast üles ponnistamas, hingeldades, kabjad maasse puuritud ja laiad küljed higist tuhmid. Ristik manitses teda mõnikord, et ta oleks ettevaatlikum ja ennast üle ei pingutaks. Aga tümpsa ei kuulanud teda kunagi. Tema kaks hüüdlauset, ma teen veelgi rohkem tööd ja Napoleonil on alati õigus, näisid olevat talle piisavaks vastuseks kõikidele probleemidele. Ta oli kikkaga kokku leppinud, et see äratab teda hommikuti varasema pooletunni asemel kolmveerand tundi varem. Ja vabadel hetkedel, mida tal nüüd enam palju polnud, läks ta üksinda kivimurdu, korjas peale lõhutud kive ja vedas need üksinda tuuleveski ehitusplatsile. Sel suvel polnud loomade elul rängast tööst hoolimata väga vigagi. Ehk neil polnudki rohkem toitu kui Jonesi päevil, aga igatahes vähem ka mitte. See eelis, et neil tuli toita ainult ise endid ja mitte ülal pidada veel viit raiskajat inimestki, oli nii suur, et ainult tõesti hull luhtaminek oleks selle üles kaalunud. Ja loomade viis tööd teha oli mitmelgi moel tõhusam ning säästis vaeva. Näiteks niisugune töö nagu rohimine võis saada tehtud säärase põhjalikkusega, mis inimestel on võimatu. Ja kuna nüüd ükski loom ei varastanud, oli ka tarbetu karjamaad põllust eraldada, mis hoidis kokku palju tööd hekkide ja väravate korras hoidmisega. Suve edenedes hakkas aga end siiski tunda andma palju ettenägematuid puudusi. Läks tarvis parafiini, õli, naelu, nööri, koera, kakke ja hobuse raudu, millest farm ei suutnud midagi toota. Hiljem oli mitmesuguste tööriistade kõrval vaja ka seemet ja kunstväetist ning lõpuks tuuleveski masinavärki. Kuidas neid hankida? Seda ei suutnud keegi ette kujutada. Ühel pühapäeva hommikul, kui loomad kogunesid töökeske kätte saama, andis Napoleon teada, et ta on otsustanud uue poliitika kasuks. Nüüdsest peale astub loomade farm naaberfarmidega ärisuhetesse. Muidugi mitte mingil kommerts eesmärgil, vaid lihtsalt selleks, et saada teatud materjale, mida oli tungivalt tarvis. Tuuleveski vajadused peavad käima enne kõike muud, ütles Napoleon. Seetõttu tegi ta ettevalmistusi ühe heinakuhja ja ühe osa jooksva aasta viljasaagi müügiks ning hiljem, kui peaks rohkem raha vaja olema,
tuleb seda saada munade müügist, millele Wellingtonis alati turgu leidus. Napoleon ütles, et kanad peavad tervitama seda ohvrit, kui oma erilist panust tuuleveski ehitamisse. Jälle kord tundsid loomad ebamääraselt, et midagi pole korras. Mitte iialgi inimestega tegemist teha, mitte iialgi äri ajada, mitte iialgi raha kasutada. Kas polnud need otsused olnud esimeste hulgas, mis tol esimesel võidukal miitingul pärast Jonesi minema ajamist vastu võeti? Kõik loomad mäletasid sääraste otsuste tegemist või vähemalt mõtlesid, et mäletavad. Neli kesikut siga, kes olid protestinud, kui Napoleon miitingud ära kaotas, tõstsid arglikult häält, kuid koerte kohutav urin vaigistas nad järsult maha. Nagu tavaliselt pistsid siis lambad määgima. Neli jalga hea, kaks jalga halb, neli jalga hea, kaks jalga halb. Ja hetkeline piinlikus oli ära pühitud. Lõpuks tõstis Napoleon vaikuse märgiks sõra ja kuulutas, et on juba kõik ära korraldanud. Ühelgi loomal pole vaja inimestega kokku puutuda, mis oleks selgesti ülimalt ebasoovitav. Ta kavatseb kogu selle koorma oma õlgadele võtta. Keegi härra Vingur, Wellingtonis elav alamat liiki advokaat, oli nõustunud loomade farmi ja välismaailma vahel vahemeheks hakkama. Ning ta külastab farmi igal esmaspäeva hommikul, et juhtnööre saada. Napoleon lõpetas oma kõne tavalise hüüdega: "Elagu loomade farm!" Ja kodumaa loomade laulmise järel võisid loomad laiali minna. Hiljem käis Kiunats farmi läbi ja tõi loomade mõtetele rahu. Ta kinnitas neile, et äriajamise ja raha kasutamise vastu polnud iial mingit otsust vastu võetud, ega seda isegi ette pandud. See oli puhas kujutlus, mis tõenäoliselt oli saanud alguse lumepalli levitatud valedest. Mõned loomad tundsid siiski veel kerget kahtlust, kuid Kiunats küsis neilt kavalasti: "Kas olete kindlad, et te seda lihtsalt unes ei näinud, seltsimehed? Kas säävast otsust on kusagil talletatud? Kas see on kusagile kirja pandud?" Ja kuna oli kindlasti õige, et midagi säärast kirja panduna ei eksisteerinud, siis rahuldusid loomad sellega, et nad olid valesti aru saanud. Igal esmaspäeval külastas farmi härra Vingur, nagu kokku lepitud. Ta oli kavala ilmega, väikest kasvu, põskhabemega mees. Advokaadina tegeles väga väikeste asjadega, kuid oli küllalt terane, mõistmaks enne teisi, et loomade farm vajab maaklerit ja et komissionitasu ei maksa ära põlata. Loomad jälgisid tema tulekut ja tema minekut omalaadi hirmuga ning vältisid teda nii palju kui said. Ent Napoleoni nägemine, kes kahel jalal seisvale Vingurile neljakäpakil korraldusi andis, tõstis nende uhkust
ja osalt lepitas nad uue korraga. Nende suhted inimsooga polnud nüüd päris sellised nagu enne. Nüüd, loomade farmi õitsengu ajal, ei vihanud inimesed farmi vähem. Ei, nad vihkasid seda rohkem kui kunagi varem. Igale inimesele oli usu tõeks, et varem või hiljem läheb farm pankrotti. Ja eelkõige see, et tuuleveski plaan kukub läbi. Inimesed said kõrtsides kokku ja tõestasid üksteisele diagrammide varal, et tuuleveski lausa peab kokku varisema. Või kui see seisabki püsti, siis tööle ei hakka iialgi. Ja ometi oli tõhusus, millega loomad omi asju ajasid, neis mõningast respekti äratanud. Selle üheks tunnuseks oli, et nad olid hakanud loomade farmi tema õige nimega kutsuma ja lakanud teesklemast, nagu oleks tal nimi Karja Farm. Nad ka ei toetanud enam Jonesi, kes oli jätnud lootuse oma farmi tagasi saada ja teise kanti elama asunud. Vingur välja arvatud puudus siiani kontakt loomade farmi ja välismaailma vahel, kuid pidevalt käisid jutud, et Napoleon on valmis sõlmima kindlat ärilepingut kas Rebasemetsa, Pilkingtoni või Gröönivere Frederikiga, kuid nagu tähele pandi, mitte kunagi mõlemaga üheaegselt. Selle ajapaiku kolisid sead äkki elumajja ja tegid sellest oma peakorteri. Jällegi näis loomadele meenuvat, et algusajal oli selle vastu otsus tehtud ja jällegi suutis kiunats neid veenda, et see polnud nii. On absoluutselt vajalik, ütles ta, et sigadel, farmi ajudel oleks rahulik paikus töötada. Samuti sobis rohkem juhi väärikusega, sest viimasel ajal oli ta hakanud Napoleoni kohta kasutama juhi tiitlit elada majas, aga mitte sealaudas. Ometi olid mõned loomad häiritud, kuuldes, et sead mitte üksnes ei söö köögis ega kasuta elutuba puhkeruumina, vaid ka magavad voodis. Tümpsa läks sellest üle oma tavalise väitega. Napoleonil on alati õigus. Kuid ristik, kes arvas mäletavat täpset määrust voodite vastu, läks küüni otsa juurde ja katsus sinna kirjutatud seitset käsku ära mõistatada. Kui ta leidis, et ei suuda lugeda muud peale oma nimetähtede, kutsus ta Murieli kohale. Muriel, ütles ta, loe mulle neljandat käsku. Kas selles pole öeldud, et ei tohi kunagi voodis magada? Mõningase raskusega veeris Muriel tähed kokku. Käsus on öeldud, ükski loom ei tohi magada voodis, kus on linad, nii ütles ta lõpuks. Imelik küll, ristikul ei olnud meeles, et neljandas käsus olnuks linu mainitud. Aga kui see juba seina peal seisis, siis pidi neid mainitud olema. Ja kiunats, kes juhtus sel hetkel 2-3 koera saatel mööda minema, võis esitada kogu asjaloo õiges valguses. Te olete siis kuulnud, seltsimehed, ütles ta, et meie,
sead magame nüüd elumaja voodites ja miks ka mitte? Te pole ju ometi arvanud, et iial on välja antud määrust voodite vastu. Voodi tähendab lihtsalt kohta, kus magada. Kui õigesti vaadata, on õlekuhi tallis voodi. Määrus käis linade kohta, mis on inimeste leiutis. Meie sead eemaldasime elumaja vooditest linad ja magame tekkide vahel. Ja voodid on väga mugavad, tõsi see on, aga seda võin ma teile küll öelda, seltsimehed, et mitte mugavamad, kui on meile vaja kõige selle mõttetöö juures, mida me nüüd sel ajal teeme. Te ei taha meid ometi meie puhkusest ilma jätta, ega ju seltsimehed. Te ei taha, et me oma kohuste täitmiseks liiga väsinud oleksime. Kindlasti ei taha keegi teist, et Jones tagasi tuleks. Selle koha pealt rahustasid loomad teda otsemaid ja rohkem elumaja voodites magavad sead jutuks ei tulnud. Kui mõni päev hiljem teatati, et nüüdsest peale tõusevad sead hommikuti tund aega hiljem kui teised loomad, siis polnud sellegi kohta mingit kaebust kuulda. Sügisel olid loomad väsinud, kuid õnnelikud. Aasta oli olnud raske. Ning pärast osa heinte ja teravilja müüki polnud toidulaud talveks mitte just liiga rikkalik, kuid tuuleveski tegi kõik tasa. See oli nüüd peaaegu poolenisti valmis. Pärast viljalõikust hoidis jupike selget kuiva ilma ja loomad rõgasid hullemini kui iial varem mõeldes, et kui nad võivad sellega müüri ühe meetri võrra kõrgemaks saada, tasub küll päev läbi kivirahne tassida. Tümsa tuli isegi öösiti välja ja töötas tunni või paar oma algatusel lõikuskuu valgel. Vabadel hetkedel kõndisid loomad ringiratast poolvalmis veski ümber, imetledes selle müüride tugevust ja sirgust, ning pannes imeks, et nemad olid olnud võimelised midagi nii mõjukat ehitama. Ainult vana eesel Benjamin keeldus veski osas entusiasmi ilmutamast, kuigi, nagu tavaliselt ütlemata rohkemat peale mõistatusliku märkuse, et eeslid elavad kaua. Saabus november koos maruliste edelatuultega. Ehitamine tuli katki jätta, sest segu tegemiseks oli ilm juba liiga märg. Viimaks tuli öö, mill oli nii hull torm, et farmihooned vappusid alusmüüridel ja tuul viis küünikatuselt mitu katusekivi minema. Kanad ärkasid hirmust kaagutades, sest nad olid kõik üheaegselt unes näinud, nagu oleks kusagil eemal püss lahti läinud. Hommikul tulid loomad tallidest välja ja nägid, et tuul oli lipumasti maha murdnud. Ja viljapuaja ühes otsas jalaka nagu redise maast välja kiskunud. Just olid nad seda märgata jõudnud, kui iga looma kõrist pääses valla meeleheite karje. Nende pilgule avanes kohutav vaade. Tuuleveski oli varemeis. Ühe valuga tormasid nad veski paika. Napoleon, kes harva ületas jalutamise tempo, kihutas kõige ees. Jah, seal tal lamas kõigi nende võitluste vili, maatasa tehtud,
kivid, mis nad olid murdnud ja nii suure vaevaga kohale vedanud, ümberringi igale poole laiali pillutatud. Esialgu tummaks löödud, seisid nad kurvalt vahtides keset kivikülvi. Napoleon sammus vaikuses edasi tagasi, aegajalt maapinda nuuskides. Ta saba oli kange ning peksis järsult ühele ja teisele poole, mis tema puhul oli tohutu vaimuärksuse märgiks. Järsku ta peatus nagu otsusele jõudnult. Seltsimehed, ütles ta vaikselt. Kas teate, kes selle eest vastust kannab? Kas teate seda vaenlast, kes tuli öösel siia ja lõhkus meie tuuleveski? Lumepall! Möiratas ta järsku kõue häälel. Lumepall tegi seda! Puhtas tõelusest, et meie plaane nurja ajada ja kätte maksta oma häbistava minema ajamise eest, hiilis see reetur öövarjus siia ja hävitas meie peaaegu aastase töö. Seltsimehed, siin samas paigas kuulutan ma lumepallile surmaotsuse. Teise järgu loomsangar ja 3 kilo õunu igale loomale, kes ta õigluse ette toob. 6 kilo iga ühele, kes ta eluselt kinni võtab. Loomad olid hirmus kohkunud, kui kuulsid, et lumepall võib koguni säärases teos süüdi olla. Koistis nördimuskisa ja kõik hakkasid nuputama, kuidas lumepall kätte saada, kui ta iganes peaks tagasi tulema. Peaaegu otsemaid avastati künka lähedal rohus seajäljed. Neid oli näha küll ainult mõne meetri pikkuselt, aga nad paistsid viivat hekis oleva augu juurde. Napoleon nuuskis seajälgi põhjalikult ja teatas, et need kuuluvad lumepallile. Ta arvas, et tõenäoliselt oli lumepall tulnud rebase metsa farmi poolt. Aitab viivitamisest, seltsimehed, ütles Napoleon, kui jäljed olid järele uuritud. Töö ootab! Kohe täna hommikul alustame uuesti tuuleveski ehitamist ja ehitame talv läbi. Sadagu vihma või paistku päikene. Me näitame sellele viletsale reeturile, et ta ei saa nii kergesti meie tööd nurja ajada. Pidage meeles, seltsimehed, et meie plaanides ei tohi mingit muudatust olla. Iga päeva plaan peab täidetud saama. Edasi, seltsimehed, elagu tuuleveski, elagu loomade farm! Loomade farm.